Hello. Hello. Jingkah pha ti vai pa Pathen thangvahna man lang. Pate ho jouse. Tuni pate nikho ahi tah kilhonin. Pate tokhomna um ding ti chu isei u tin, tu jingkah in pate nikho tha sum hin kichoi cheh leu chun pate. 100 khat hin kichoi cheh leu chun pate. Pate number 1 in. 100 khat hin kichoi cheh leu chun pate. Chule, tuni pate jouse. Ai, tuni. Very early. Na neng lai lai a. Nang ka ni nga nga na. Lang hu ta lang. Lang chu lang. Hey. Da ta, da ta. Hey, di beta ji. Hey. Ti ko ki photo. Hey, hoi ye. Lan ha kong e. Corona ko ding nga mo ra ngai te. Lan lo, lan lo. Lai lai a, lai lai a. Mi jong kitol chai na nga chai ke. Na hong tha ta. Houbung la ho tabang tha ta mo. Editing kibol phat le kikhat ji na chu. Dem nei them. Hung loi loi ta. Di hon bol ta. Nunga ho ve hen, ipi ham khat bol ji ta. Single photo a kan la de, mi jat la. Ses. Neo ni hat, a jao nom thim ana chilang ni nga hong kai sa. Ses, kan mo lo ga ticket. Kona jam mang tau neo ni hat. Ha. Jokim. Na ki post de ta Jokim. Au sa ve ma ma smart ve. Ha, chong sei lal dan ya. Hoi nang kai hi ven chong. Kina ko. Kina ma hoi nang kai lo wi. Leo si yung dan ho tang. Ta ma na hong di se. Chawan so lian li le. Na ki share sa. Lama hung ki post ta. Lama hung ta. Post to lama. Ati hung to. Chang neo ba na jao mang. Ating khai te ni chan ngai. Nga ba na lut to te. Ai ta na bo bo la. Short bo bo ni bo na. Ha? Tua hi sum mang kap phat lou te. Nitah hi akila pa khat na. Editing bol phat le kang chu sala ti sala editing kang chu kang koi. Kut dia. Kut dia. Chi na ve. Chi thau ve. Oi ke jo ko. Wa sa na. Nang kha ga khin dong na. Hoi la. School veng nang kha. Chak. School veng nang na khohsah kei dan na. Khohsah hi. Haim lal hung lai lai ta. Nang na kinga chu. Khai ko chun, hung lai ta, hung lai ta. Khai chun nei. Khai chun nei he. Seipu. Seipu. Ang kilau han ne na. Alim han ne. Spalun. Kichi ta han ti nam thang na pang kini ga jao sa te. Jang ga mang. Ipa camera nan chama pen chu off, le chama, le chama chu off. Sum lai bon ha ko. Kan ni khat jou khat la khan na. A toi khat te te na, na phi chang a hung thei de. Pai nan ka hung toi ya. Lamang, lamang kati. Wanu, wanu lai ta. Hung lai lai yo. Tem. School veng hon khat kitol kit. Cho ang i nga dong sa. Nui ta, nui ta. Nui ta. Nui ta. Ti khun bol ta. Ti khun. Hi everything. Hi, ti tanga. Jong hi maithei hin, hijongle, Hingjol Christian Church muna um houbung mipite a dinga kipana nikho inei thei jiuvin, ilungthim cheh uvin Pathen thangvahna nei u hitin, Pakai eiho dinga phat jeh in, Pakai phatna hi bonchauvin khatvei samphong u hitin, ken, Pakai aphai kati ahile, chulai a nunga golhang hon, phat jousen nanti diu. Pakai aphai kanti kit alai a hon, phat jousen nanti diu. Kan sei kit na le, langa hon, phat jousen nanti kit diu. Achaina le, phat jousen kati le boncha keiva Pakai aphai ti diu ahi o. Tun hin sei tang ting, Pakai aphai. Pakai aphai. Pakai aphai. Phat jousen. Pakai aphat jeh a hitobang hi mu ahi o. Tujingkal ikimanchahna diu, program te ho simlhahna khat nei nge. Pate Nikho, date 26 April 2020, Sunday. Theme, Pakaiyin thil ijakai nasuhtup din asei e. Isaiah bung 38 chang 1. Speaker, Pu Paosei Kipgen. Detail program. Jingkah houkom, 6 AM to 8:30 AM. Vaihom ding, Pa Kamkholal Lhungdim, kei kahitan, Labung, Tolsung KCN, Thangvahna tao, Pa Thangpao Haokip, Vahchoila, Nungah Mary le Nungah Boisi, Lemna thusei KCU Chairman, Vahchoila, Pa Henlal Kipgen, Phat ong ahi, phon dia kilom, phon nom nei um ahile, chua dinga chu phat ong hi ding tin, thilto themsuh, Upa L. Sitlhou, Bible sim ding, Pa Jangle Hanghal. Speaker, Pu Paosei Kipgen, Vahchoila, Nungah Lalam Kipgen, taona, mipi achai ding, Upa Tongsei Haokip. Hiche chu tujingkal a kimanchahna diu hintin, Bible chang mun khat hin sim ingting, kan sim jou jou teng le, mipi la sahkhomna hi um talou ding. Tolsung KCN hon, nute hon, la ahin sah diu, ahin sah chai chai le, Pa Thangpao in phat pat taona in neipi diu ahitai. Ephesus bung 5, chang 15 pat hin suhsim inge. Hijeh chun iti nachon um, chingthei un, lungthim bei ho banga um louvin, miching ho bangin um un. Phat hi kitup kei in mang un. Ajeh chu tulai nikho hi apha tapoi. Hijeh chun lungthim bei um dauvin, Pakai lungdei ipi ham het ding ngaito uvin. Lengpi tui in kham hih un, hichea chun manthahna aum e. Chusangin lhagaovin dimset jo uvin, tumging toh thon lhagao lan khat le khat kihoulim un. Tumging tumin kitoh delin Pakaiya nalunggil in la sauvin, Imatih chan, imalam jousea dingin, i Pakaiu Jesu Christa minin Pa Pathen thangvah jingun. Christa janan khat thun khat nung uvin. Athu Pathen in phatthei boh peh u hen lang. Tuin lasa dingin Tolsung KCN ho kou hitin, ama ahin sah chai chai le Pa Thangpao in phat patna taona in neipeh diu ahitai. Nangman na Lhagao Theng in nangman neiluhpi. Program tol ding te hen lang, Bible sim ding te hen lang, toila sa ding te hen lang. Hiti chun hepa. Apatna pat, achaina chan gei nangman. Na Lhagao Theng a nangman neimapui uva. Chuteng le, nangma lekhabu thenga eilamkai diu, eihil diu pa le, nangman nahin panpi a, angai ding mipite ho jong nangman nahin panpi kit uva, kaphat te ho apatna pat achaina chan gei, hitia chun nangma lunglhaina le mipi lungdeina ahi a hepa, hitia chun kipah le thanom tah a program te ho kajong kit theina diuvin, keima ho hin lang kaphat te ho jong le, nakhut a in kilhana, napanpi theina a chungnung kapa Jesu Christa min in thingkona katao ahi. Piu nu te ho ahin, lungmon um tah taona inei piu Pa Thangpao chunga, chung cheh uva kipa thu isei uvin, tuin la, Pathen vahchoi la khat ana ngai kit u hitin, thu le la itia hi ihalhal diu ahin, nungah Mary le nungah Boisia konin Pathen vahchoi la khat ana ngai kit u hite. Amani nan sah chai chai teng le, lemna thusei KSU chairman pa phat mang hite tai. Gamsung, khosung, insung boina imacha umlou hela, tun nikho achesa, phat le nikho tampi ana che u sunga, pate nikho teho, tun nikho a jong ahile mang thei kit dinga Pathen in nikho damna pha eipeh nau chunga kakipah e. Hijeh chun nabonchauvin Jesu minin kalemna salam kahin bol in ahi. Kipa um lheh jengin, mi tamtah hitobang nikho mang theilou, kipunkhom theilou, phat le nikho hita jongle, eiho punkhom thei a Pathen ivahchoi khom thei jeh uvin jong, i Pau Pathen kathangvah in, kaga ngaito ahile, phat le nikho che dan, mihem hinkho che dan kangaito le, tuni nikho jong hi mi tamtah dinga, khosunga jong lunggel jat chom chom igel doh nau jong um ding katahsan e. Hijeh chun tukum a ilah uva pang theilou, ningkum a ana um, tukum a um talou, inu ipa, isopiu, Pa Langsan hin, Nu Hoisin hin, chule Pa Nehthang, hiche ho hi ilah uva pang thei tapon, Pathen thilgon dungjuiyin ahinkho, eiho konin Pathen ladoh tan ahile, insung mite ho lunghem dingin tahsan umin, amaho keu hilouvin, society a jong lunghemna um ding tahsan ahi. Hijeh chun amaho geldohna phat chu iga nei diuvin kahin deisah e. Simna dinga chun Bible chang mun ni tobang bung doh kate. Gospel John bung 13, chang 34 le 35. Nangho khat le khat nakingailut to nadiuva thupeh lah kapeh nahiuve. Khat le khat nakingailut to cheh nadiuva keima nangho kangailut nahiuve. Khat le khat nakingailut to cheh uleh, kaseijui nahiu mi jousen ahet diu ahi, ati. Thuhilpa sunga vet kit na ahile, thi nikho kiti hi mihem in jong alungthim a ageldoh jing, achin jing khat ahi ti hi Thuhilpa bung 7 sunga akimu. Hijeh chun amaho thum ngailut jal in abonchauvin ding soh kei ute. Ding soh kei ute. Minute khat le ni imit sing soh kei ute, keiman taona kaman ding ahi. Loupi chungnung pen, akinepnau dungjuiyin ka Pa Pathen, nalungsetna neichan uva, thithei mangthei hinkho hijongle, kahinkho, kasei hinkho beh jongle, kalhagao hinkho nangma tahsan jouse tonsotna hing dinga nathisan a neilhatdoh tah jeh uvin kakipah in nangma kathangvah u ahi. Hiche kho le veng natundoh gamsung, khosung, insung ho, tuni kho in boina imacha aumpon, damsel a nangma hou theina phat kanei uvin, ahin achesa nikum chun kasopi u, kanao, ka u ngaitah hon eina dalha tauvin. Nangman, mipa hinkho hen lang, chate hinkho hen lang, hijongle hinkho jouse keiya ahi nati. Hijeh chun Pakai amaho thumin, nikum chun eina dalha uvin, tukum in kalah uva apang thei tapouve. Hijeh chun kangaito le, insung mi, houbung mi, society a jong kalungthim uva hin kageldoh uvin. Hijeh chun Pakai, hitobang insung mite ho lungthim a pohnatna ho jouse nangman nalah mang a, hiche vannoi leiset nadalhah ding kona neivailhah nau, nangho lungkham hih un, Pathen tahsan un, keima jong neitahsan un. Kapa in achenna in nom tamtah aume. Keima kahung kit ding, kakoma dinga kahung kit ding nahiuve tia neivailhah nau kageldoh uva, insung mite ho, houbung mite ho, phat khat le nao sunga kimuto kit ding kahiuve ti tahsan jal a kalungthim uva lungnatna, kasetna, cheng ho jouse nangma jal a kipana lungthim a neilhehsah diuva nakoma katao e. Insung mi ho, lunglennate ho chunga nalungsetna, kipana, hinkho hung kilang kit hen lang, insung cheh u nangman Pathen in. Tua jong Pakai, tukum kum 2020 neiga kaisah vana, koi phat teng jongle, itobang phat le nikho neipha ding ham ti jong, kamakoma kimu pha pon, hijongle kahinkho hi tukum keicha a, alen aneo in kaman tup thei diu nangma Lhagao Theng in kalungthim uva neihetsah diuva nakoma katao e. Ijakai jouse nangma loupina dinga amaho thum geldohna, napanpina ngai a ichang ahi. Eingailu uvin ka Pakai katao e. Amen. Midang dingin boina um jongle, Pathen natundoh, gamsung, chule khosung, houbung boina um ding ahi. Pathen ngailut jal, houbung ngailut jal, society ngailut jal, ilah uva hung pang, khochom chom a kon hihen lang, hijongle, hiche jouse chunga kipa thu Pathen min in kahin phong in ahi. Chule, tukum hi anom in, boina khat aboi jongle, tunga gollhang, chule khangdong tampi, vannoi boi jeh in school kai thei hihen lang, hijongle, hilanga kitup keicha a, Pathen ihoukhom kit u ingaito le, pate ding jong lungmon um tah khat ahin, Pathen a dinga jong, Pathen loupina iphondoh nau khat jong ahi, kakipah be jing e. Hia chu, tuni pate nikho, nikho tamtah jong kimang lou ahi. Pate Pathen lenggam natoh kiputoh nikho, iman nau nikho, khat igeldoh jing nau nikho ahi. Kipah um tah khat chu kana seina. Mi khodang kive lang le, meithai tamtah, kahong tamtah um maithei, saga tamtah um maithei. Pathen lungsetna chang uvin, achanga um ti chu um behseh lou. Kou Paominlalpi le Pathang, amani bou hi, a tahsan lou ahi. Amaho hi ahile, nommo sah le la, amaho chu angaina tabang khat na chu kigel ahitai. Adang se hi, anu apa, chate dinga jong anu apa kikim, pa dinga jong aji acha kikim, nu dinga jong aji acha kikim, hinkho chu, sang in, hijeh hin, i Pa Pathen kathangvah e, hichun, tuni nikho hi, nute lang, chate lang, pate jong le, phatecha, alamkai amopo, imimo sesu hen lang hijongle, Pathen ngailut jal a, pate ho hi kitup kei cha, imen cheh diuva jong kahin dem ahi. Hichun, demna thu hi kisei, ja jongle, kipa thusei langa pang kha ji, thusei thei lou a ding chu, hijongle. Lamkai ho, lhinlelna ding ho, um hen lang hijongle, hiche jouse a hi, kan lah khom soh kei uva, alhimlou khat chu ilhimsah thei uva, alhimlou khat lhimsah thei dinga chu, tuni nikho a kan sei dinga jong, kan tem nei, kipa thu seina, demna thu chu, chomcha kan seina chan chu intin, alhinglel chan um jongle mipi ho koma ilhinsah ding intin, seithei lam jongle Pathen in kingai u hite. July 25, President, Mary ahin, demna thu eiseipiu pa, Kem lam ahin, aphat umte ho kilo thei jiuvin achung uva kipa thu isei uvin, tuin Pathen vahchoi la khat, Pa Hinmunlal, Pumona kon ngai utin, aman ahin sah chai chai le, houbung sung hen lang, society sung hen le, mipi jah dinga pha, phonnom nei aum ahile, hiche phat chu ina man kit diu ahi e. Tabang phat pha ipi uva hin jing Pathen thu thangvah in lang. Tuni pate nikho manna uva program a lamkai te hon ama vahchoina lasa dinga program in min chonsah jeh in jong lamkai te ho chunga kipana thu kahin phong, amaho jong Pathen kahin thangvah in, asa thim chu eikipon, hijongle Pathen vahchoina ding hin kathah thu khat kasah nom chu ahin, track jong chu Pastor Hopu in hung hapeh intin, hile, amen te. Hello, hello, hello. kape. Leilang sapa kaina kin ahi. Na Pakai teilou ken munpi neilou. Na lamkaina a koni lhun ten. Pakai nang teilou kona umlou. Ka Pakai na hin na thu jing bou. Seilang sa choi le tang e kum bou. Na Pakai teilou ken munpi neilou. Na lamkaina a koni lhun ten. Pakai nang teilou kona umlou. Apa se lai sa Pathen bu ta lom kipa. Ang thim ngen in phu bong ke nai le, thasen ong thim in. Chu, i kipa diu ahi. Malam hin phu hi kipa diu ahi. Achesa pha lou i sumil diu ahi, ken sumil te ho. Chu phachom po ding. Pakai thangvah diu ahi. Chu jan hi Saul te kihol a chu kol a bla ba ma khat cha ngai phai lou ni. Ai pi hon lamkai ba hin ken dan dan chu hin tin. I pau me, lamsel a kikhop khom thei uva. Pate ni koi mu thei u hi. Natong Bible hon chung ka pa na ka phung e. Kei hung dingdoh pai pai kati. Kipa um lheh jengin tuin ka program mun aphat cha eilopi ho. Chule tua mabana eihin lopi kit ho chunga nabol uvin, nachung uva kipa thu kahin phong uvin. Chule tusuna ikimanchah nadiu hi neokhat hin phong le. Suna cha-oma mopo a eipanpi diuvin KCN te Pakai min in ikitem uvin ahi. Chule houbung secretary pan ahin phongin, lolgot sah teitei ding akiti vang chun akidoi hih uvin. Khat chu ahin kiman in, hichun ahithei le himo le, chi ineh khom kit thotho ding ti chu jan la alamkai ho kithulhuhna ahi jin. Ilungneo lou diu ahi. Sun jongle cha le neh thei toh ime diu. Nilhah jongle ankong ihum kit thotho diu ahi ti chu mipi ho a iphongdoh ahi. Chule, pate tuni sun le ineh khom diu ihin pohdoh piu. Pa Khailal hi kineppi umtah. Hichun tuni nikho ilah uva ama jong ahung lhep thei jin ama chunga kipa thu isei uvin. Tuin khatvei mipi lah a ihung dindoh diu le kipa um inte. Pate nama hi kineppi tah a kanei u, service tu le tu a pate a dinga keiho ipoh jang khai u ahi ti chu iphondoh diu ahi. Chule tuin ka, pate GMS a dinga sum hung lut jat chu ahi. 3020 ahi. Chule sun le lenkhom mopo, lenkhom lamkai, ja eipanpi diu chu ahile, houbung upa olden ho ti chu ngansena ahi. Hichea belap ding chu olden ho ajite sese ahi kit in ahi. Chule sun le item hi thum tobang ahung umin, debate. Itobang thu a ikinel diu ham ti chu pate hon ana gel uvin lang. Chule extempore speech. Extempore speech ti chu kiging lou peh a topic hung kipe a houlimna ti jong chu pate ho houlim them tahtah jong i um uvin chu ahung kilhengdoh ding ahi. Chule talent show bol theina inei ho, pate ho hi, nute ho hin, khanglai te ho hin, koi ni tobang talent anei em ti chu guhthim a ina gel jing song le tuni nikho i podoh diu, ama chu i deisah uva um kha ai, i kihetto diu, talent jat jat i nei uva tuni i podoh diu hi ti chu i phondoh nom diu hin ti. Seikhel um le kingaidam ute, ti phat chun ta. Ka insung mite ho, houin aneo tah jeh in Pathen ka thangvah e. Ka ven ka hi le, kipah le dingin, phon lou ding ka nom poi. Tuni pate nikho aman nauva, Pastor pa ka nom jeh in, ahinla, tuin ka hi koma hi, pate ho Pathen vahchoi khom, toukhomna mang ka nom tapoi. Sap te, English te, according to circumstance ti bang chun, phulou helou, ti phulou ven, dan hi chun, kong lhei lu chan in, ijo lam teng le, kidong le pei pei diu tin, kipah ka sa, tunin, thupi chu ka ven ka hi le, hat um dol le, thupi ka gel, oi tin. KSU Minister pa, kihon Chairman David. KSU lamkai pun. Pu Lona ahin men chu ka gel ka hi. Nasatah in phat chun ka lung sunga sermon khat hung um jeng in. Phat um dol a, ahou avei, alen aneo, aching amol, angol te neilou a, hisi lampi hi ngaito le, khovei le hin, tunia hi pate chankhompi ni le, inu, ipiu, Pu Lona mo uvin. Khovei le tabang phat hung lhung dem em te ho. Sap le lian le lel bit neilouva, hisi lampi hi. Hichea kona hi alhasam be um dam ti hi. Tuin kan. Chomcha min. Anu apa ka thei poi, alen aneo ka thei poi. Bit neilou hela. Ken dinga sopi kitang banga, um pa hi. Tunin, eiho, lunglhai se di khom. Houin kai nom lou ho jong, akipah di le. Koima houin Pathen hou khe tu ding ahi ta. Khovei le, insunga mopo nahina, insung mipu nahina hi, itobang nikho hi, naji ngaitah, nacha ngaitah, namang khom nadem. Hichun, chomcha, ithupi tah chun, athi dinga hi, nakigo tam ti hi pon. Athah pan. Athi ding ahitai ti hi. Hiche sermon hi jong le. Thupi pan sei nante. Athi ding in kigo tam ti chu le lui pa hi. Athi ding ahitai. Hichu Pathen thupi. Aman adonbut kit. Respond abol a episode tam ti chu. Hiche chomcha a igel uva. Khovei le tabang nikho. Naman kit, naman kit un ti hi. Chomcha a kipah dan, kipah thu le ti khang kan sei lang. Athu Pathen thu kipah lo, kipah. Phone nung phanin, ka phone nung khat amen. Auret anei toh kilhonin, tukum Maicham Deacon in nilheng uvin, chua hin ka phondoh nom chu Maicham sum ba cheng nga 10 hen lang, 50 100 hen lang le, hicho hi sun teng le, kan suh ding ahin. First Auret ni na hom sese ho hi, kut khat hin tin suhtheng thuthu tin, akihet lou jong i um mai thei ta diu ka tahsan in, houin a hung kitoh ho chu, kijihdoh soh kei ahin, chu chu kan suh ding ahin, chukit le, Sajehu houin a kitoh lou, akap ho koma kilah a, aum kha a jongle, chu chu kin kahet lou ahi jeh chun, eipeh ding uvin ikitem uve. Chukit le nilhah a, ikimanchah diu in phongdoh inge. Nilhah a houkhom hi pung 6 le kipan ding ahin, pung 6 le tah hung kiteh ding ahin. Program kana mu chun hiche hi pung 6 hi khu ana jing ta ding, ana jing ding ahitan, gei kana sah le, kagel gel a hile, Ankong sohkhomna hi aum ding hi, atahsan thim jeh uva hi, vaigei thim tah hi, kaikhomna program hi phat hi ahin gon u hiding katahsan in. Pung 6 le dah hung kiteh ding ahin, chua hi vaihom ding hi Pa Henlal Haokip, Labung Tolsung KCK, Thangvah taona Pa Maolun Kipgen, Vahchoila Pa Ngamkhojang Lhungdim, phat hung hung hintin, Pate vangthongpehna Upa DS Haokip, Vahchoila Gollhangja Minthang Haokip, Bible sim ding Pa Minlun Kipgen, Vahchoila Gollhang Thangboi Kipgen, Speaker Pu Paosei Kipgen, Vahchoila Houbung la member, che conduct pan akihol thou hitan, phat khat taona Houbung Chairman, hichu nilhah a kimanchahna diu ahi e. Tuin phat manchah kit u hitin, ahung kitohdoh ho, jeh masa dinga itohdoh ho hen lang, hopsom, maicham hin lang le, ahung kitohdoh ho, lhandohna, upa Joseph hon neipeh uvin tin, ama hung kichai teng le, Bible sim ding Pa Janglen in phat hung kilah peh ding ahitai. Pathen lenggam a dinga itohdoh ho hi Pathen henga kipa thuseina le antu ho dingin Pathen henga vangthongpehna iman ding kate, taona nong pai ding kate. Kakipah le Pakai. Tu jingkah, nani thing ni jingkah pha loupi tah neipeh uva tahsa damna toh lhona, na maicham dohkhang kimvel a nangma houthei a neikoi jeh uvin, kakipah un, Hallelujah ti masan nangma kathangvah ahi. Pakai, nangma koukhom nauva, nachate hon, tahsan jal a nagam a dinga soma hihen lang, chule tuni nikho a pate in tohkhomna dangka jakhat khat kipe ho hijongle, aphat aphatna nangman neiphatthei bohna ho, chanpha neichan ho hi lenggam a dinga pethei a neikoi jeh un jong kakipah un, avel in nakoma kipa thuseina nangma kathangvah kit in ahi. Hiche sum le pai ho hi, Pakai nangma, nalhasate ho manchah a pat a, nalenggam kehletna le nangma kinbolna a, holai tah a pan theina dingin, hiche sum hi Pakai, nangma neisuh thei uva phatthei boh dingin nakhut a kalhandoh ahi. Loupina le thangvahna chonna nanga hiding hen. Hiche anga chu nalhatapa thingdang tah a jong le na anga kipa thusei a taova thangvahna pia, Jesu mina katao ahi. Amen. Tuin phat phat a Bible sim thei dinga hinkho le damna eipeh pa Pathen chu thangvahna kape masa nahi. Tuin kala keiin sim ding chu hile Isaiah 38 chang 1 sung sese chu kahin sim ding ahi. Hiche pettah hin Hezekiah lengpa hanat in anan, thipai ding ahitai, Amoz chapa Isaiah themgao chun agaven ajah a, nadamdoh kit talou ding jeh in Pakaiyin thil ijakai sutup tan, sutup din asei e, thi dingin kigo tan, ati. Bible theng simnau Pathen in phatthei boh tahen. Program aban cha kit u hitin, tuin thupi eilahpeh diu Pu Pausei in phat bante ho, kidim ahi e. Masan ka phat pha pi vat pau Pathen thangvah in hen lang. Kakipah in, kakipah e tileng, ima kihilou ahi jeh chun, akipah vanga chu mipi dinga hi chamkim jou lou ding. Kakipah e katina chu, houbung sunga pate ho, Bible hethem tahtah ahilou ahile, chan gei khat a natong lui ho lah a, Ngarang ko pakhat ahung kidin doh hi kagel le kakiphalam. Among mong in jong hiti thu ho hi sei dinga hi kilom behseh ding kakitahsan. Ahijongle, nikhat chun pate ho, Board of Deacon ho akihou uvin. Akihou uva kholai katoi le, kagavah le, kha ham. In min pha teitei min ahile, ima kasei thei pon. Ahijongle Pathen program hi mai in tin, kei lolhin lang jeh a hi Pathen in ti thusei dinga hi ideisah joh ahi dam ti lang in kakilah kit in ahi. Hichun hiche thupi hin pia lamkai ho, Board of Deacon ho, le pate lamkai ho te lang in kipa thu kasei in. Eiho masanga nute ho, jan hi mama nute ho, nikho kiman ni a nute, thusei te chu kakipapi in. Nute henlang pate jong vetui thei khat aum in. Haosapi ahin, lamsi ahin, amani thupi ahin. Amani thupi sei hi, athupi sei hon chu langkhat a athupi nai. Ahivangin amani kapachatna tum khat hi kanei hi. Haosapi hi aseidoh hi atam atam, athil phabol atam atam, asei jong tamtah aseidoh. Ahivangin athil phabol hi khosunga pate ho, houbung lamkai ho henlang, alamkai lou henlang pate ho hijongle, ijolou phat nal kei. Haosapi hin kadatmo tah khat, kabolmo kei khat chu, khosunga chapang phamo khat, mipi deilouva hinkho mang khat chu, phatah a koma houlim abol a, asermon pia taona manpi thei hi kidang kasa. Pate hon ibol le ibol le ibol le. Pate ho toh ding hin khat. Det neilouva hinkho mang, khosunga haosapi khat hina a natoh hina tin, hijongle mihem khat chu lit le lel mana thil kibol theilou ahi. Hiti abol ho hi nute ho ding jong vetui thei tah khat na kakai. Hijeh chun ama chunga kipa thu kahin sei. Chule lamsi ama jong hin mipi ngainom tamtah seidoh kati ahipoi. Khosunga hahsa genthei ahilouva ahile kithopi thei lou ti ho hi ama hin det neilou ahi. Ahilouva ahile agenthei te in a valut jongle kijumpi neilouva, akhoh laitah, anem laitah khat sutheng thei mi. Mi ni tabang sei jongle ngai ngai a thoh thoh a ngaidam hahna bol lou khat ahi. Mihem in thu aseidoh hi, ase le apha hile tampi kiseidoh ahi. Hijongle amani thilbol hi nute ho themkhat khopi thei aum e kati. Nute ho dang mahan chi themkhat kivetdoh leu hen. Asermon hon chu hipon tin achonna hon doh hen ana ve leu chun ti hi kaga sei ve nom e. Tunia thupi ding hi ahile, kum khat chun Thingkuteng pa ho lamkai kum chun ipi kana sei. Memento khat nei bolpeh uvin tia chun. Nensung kisem tup tan pa pao sei. Kei jong kakitei dan dan. Khonunga kavet vet le kala cha. Ahiti chu hoiya hung kum ham ti kavet vet kit le. Hoiya hian gol len. Ama hi computer an tham ti. Nasatah a ana kithem chu nasa ana hi khat. Jan hi jong khat in kakhai na khila na chi de. Kakipah in, tabang a kaga sei. Tu jingkah a, i Bible mu hi, i thupi mu hi, pate ho, ahilou ahile adang ho, houlim them tah tah houbung sunga nani. Chun sei hen lang hile ngainom thusim hi ding. Ngai dinga katum sa hin kei hin ima kahin sei lou lou ding. Hijeh a kei a neocha hin comment hi itobang ham. Mi chonse hei, mi chonpha hei, gil ding hei, kho ding hei, kachat dan ti hi. Isaiah themgaopan Pathen samtang soh a agahou ahi. Ama hin khutusim hi kavet le, ama hi Pathen lhacha, Pathen natong mi ahi. Mi phamo jong ahipon, seingailou jong ahipon, ahivangin itia na insung kisemtup ta nati ham. Chubang mi phapi chu itia, itobang thu chu akoma kithei ham ti kagel a. Aphatna chungchon a ama hi lenggam sunga natong, lengvaipo hina dol a hi kisei hi dan ti hi katahsan pon. Kajingmo chin joh hi. Hijeh hin ama insung hi itobang dinmun ahi hi Bible hin aumpon, akihethem behseh pon. Aumdol pentah chu Bible a kimu pentah chu ahile lenggam khat a ama hi vaipo ahi hin lenggam sung thusoh ahi, khonunga thusoh ding chan geiya hi Pathen in houpina anei kha hidam ti khat in kana nei. Jin tujingkah in kasei doh dinga kadei khat chu, tuna lun le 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 simnan. Bible chang hin Hezekiah lengpa hi, hiche masangin leng lente hon bulu ding ana uvin, ahivangin Pathen in napanpi in agalte ho, Pathen vantil in thetgam tai ti jong chu imu doh soh kei diu ahi. Chule achaina langa aman Pathen thupeh apel kei ti ding ham, anit lou ti ding ham, tia khonunga achapa khanga gentheina a, chonsetna a thu jong chu isim doh diu ahitai. Ahivangin ama khang sunga hin Pathen in thilse vang ahipon ahi ti hi akimu ahi. Hijeh hin tunia hi houbung mite ho lah a kaga seidoh nom khat hi, Hengjol pate ho koma thu kisei dinga hi kaga gel ahi. Pakai in athahpa chu kajah jah jin, tujingkah tui kana kichoi kha le, tia hin thu kikhel lou hiu khat ahi. Pakai in hitin asei e, na insung semtup tan, ajeh chu nangma nathi ding, damdoh lou ding ahitai, tin asei e, ti hi ahi. Na insung kisemtup tan, ti hi thupi ahin, thi dingin kigon, thi ding nahitai ti hi nilhah nung nahin isei thei uva ahile, Pathen program aum ahile sei ding lang in kadei thim in. Tujingkah hin pate hon iga geldoh ding hi, kigotna ding, mi pate hon itobanga Pathen na itoh uva insunga hi kigotna inei uvem ti hi themcha khat in kisei tho le kati thim in. Pathen lungset in, Pathen in jinei chan a eisem u hin, thubul a chun Pathen in Genesis bung 3 chang 19 a chun Pathen in Adam thutep ana nei in, gulsa longa nakivah ding, tin ana sei. Achuti dungjui chun Pathen in athutep pa chu phatthei ana boh kit. Hichun ji le cha hin neina uva hin mipa te ho, tujingkah a pa kachan khompi te ho. Tuni hin, tuni jingkah pate nikho hin, Ajon lamkai hon asei nauvin, pate lhavai tah tunia hi aji mai mu louva, ilah uva hitoh ikium hen lang le lunggel u hi kidang vet u te. Pathen lungset in ti chu umlou jeh in tuin kah hin ikipah khom uvin, inui khom uvin, Pathen lim khom uvin. Mi pate lhavai um hen lang le mi nu teu tuin kah hi kanel lhisona anei ding. Amavang Pathen in imasang uva thil itobang hung kitol hen lang hijongle, tunia phalouva tuin kah a Pathen vahchoi thei a, ama angsunga kipa thu sei thei a ikoi jeng in Pa Pathen thangvah in. Kisemtup ding kiti ahin, Pathen in phat iti chan, chance iti chan ipeh nau ahin, pate ho, ikijinei nau, inchen isem nau ahin, ji ipeuvin, cha ipeuvin, Pathen lungset in tukum hiu tu khat ipe kit tan. Adan chu mi pasal kahi ta chu, ima kahi lou vanga chu. Pate ho, pasal khat in ji in nei ahile, idoi le tupi pen tah chu chanu chapa nei ding, tu nei ding, ti ho hi, akalval chu leiset a dinga hi tu hi um behseh lou. Hia chu tunin pate hon, gel leu hen Pathen chate ipeh nau chunga hin, jite ipeh nau chunga hin, tu malanga ihinkho manna ho hin, itobanga hinkho icha in pui ngam ti kavet le, kei jong ka fail del di chu. Atah kei. Ikiphatseh lou diu ahitai tuin kah hi. Apha a hinkho kimang doh behseh lou mi pate. Pathen in mipa, pa isah nau, pa ipeh nau, pa hi imin u hi ihon ichepi uvin, itoh diu lang hi ikihet talou jeh uvin, tunin jong ichate ho chan gei phat a lhavai um mai ti. Ihaosat dan u iletsahpi uvin, neh le don, ipi jongle, iti langa hin hinkho hi ichepi kit uvin pate ho hin. Iletnau, iloupina pau Pathen pe talouvin tahsa langa, hoithona lang le loupina lang joh hin ihinkho hi achesa lou kati nom. Gasei ding khat a chun, Pathen in damna pha hiti chan eipeh uva, ijicha kimsel a tunia damna pha eipeh a. Jesu Christa in eingansena nau, mission gamthim a dinga natohna dinga ivailhah nau kamchang hi ichepi u ahi, tunia ihinpi u ahi. Ahivangin tukum sunga dingin missionary a dingin kahin kou in kaji kacha toh thakhat ulsa louvin kaloi ti hi tunin alol lol khat tu tin pate. Ken jong kabol pon, nangin jong nabol pon, hilai tah hi Pathen in phattheiboh nau, Jesu Christa nungjui hina ifel nau in kamu. Ti kagel a hi tahsa lung kibang lou jong hinan tin, mihem chu abang khat chu natoh langa ahilou a, abang khat chu maicham khonga, abang khat chu bak vahchoi la a, hitobanga chu Pathen loupina mang jong kium nante. Hijongle Pathen in Jesu Christa in eingansena nau chu hilai. Ama lenggam a natong ding ti hi thupi. Eiho khoa vang missionary natoh hi aneo pen. Adang dang hi building ho ahilou ahile, kiloikhomna jat chom chom ahin, ihat uvin, ipha uvin. Ahivangin ipate hon, ichate ho hi imang pouve, eiho hi imang pouve ti khatna kaseidoh nom. Hichun tujingkah in damna pha Pathen in eipeh nau hi iti nom ding hitam pate ho. Lenggam jong inei pouvin, koi chunga vaihom jong aum pon, Pathen in apeh atundoh chu ahile, Runthang chu haosa apeh in, adang dang houbung lamkai jong chu election a iche uva hin, akitunchah akichai um pon. Amavang Abraham in Pathen ana hou chun society a ana lut pon, Gangpi phu noiya changseh a Pathen ana houvin Pathen in ana kihoulimpi hiti dungjui chun mipa, vannoi mipa ti hi ana chang lou. Hichun insunga hi isemtup uva, insunga hi ikigot lou uva ahile, nang lenna pen, nahaona pen a nageldoh chun naji nacha na insung boi, jong ka insung boi. Ahiti ikivetsui jou lou uva ahile mipa hina idinmun u hi thinglou lai dam kati thim in ahi. Hichun pate ho tuin ka in ga gel phau hitin, ilenggam u, imopohnau, iji ichau chunga hi ipi bou thilpha ibol masat lou uva ahile, ikiloikhomnau society hi itin iti jong le thi hoi lou ding. Amavang insunga hung kisemtup te chun ipi natna satna itobang hung hanna hijongle, hichu a chu kichatna jong anei talou ding katahsan thim e. Hichun imasang uva hin Pastor tun ahin seina, imasang uva thil hung kitol ho hi Pathen program mai lah ding ham, ahilouleh miching mithem ho kidelna lah ding ham. Hiteni ahin mihem tamtah in kichatna le kijatna tampi jong aumin, hijongle eiho chu, eiho area kiti le, mipi, miching mithem ho gam khoja thilha alah alah nga kisima, tunia Pathen in ama koma Pathen ama vahchoi ding le henga kipa thusei thei dinga akoina angai, hengjol upa ho, iji icha chunga ngam theina lai damna pha ipi ho, jinga ipi hung lhun vang kihepoi. Hijongle tunia hi i Pathen vahchoina uva hi nikhat cha hijongle, ithao ijung hi henlang ikam leu hijongle, manchah mo ham kati, pate. Pathen lungset in tuchung pate nikho dihdih hin, koimacha boina jeh a hung poi kiti hi aumpon. Ikikim soh kei in. Nungah gol ho jong ti, eiho program henlang le lolhing lou mai thei. Pathen program khat vannoiya hung kitol phat chun, alen le kon chang kei le ikikim uvin ajon seina uvin, hiti jong hi eiho khosunga dinga Pathen thangvahna khat a kalah e. Pate ho ngaito tin, tuin ka in, i Bible a chun, na insung kisemtup tan ati ahi. Insung isemtupna diuva hin, pate hon ipi gel diu ham ti hi tuin ka themcha khat gasei doh u hintin. Hiche hin, kasei nom tampi khat amin kisei sei henlang le, anu le ni min sat cheh cheh diu ahi. Bible chang pathum pi kahin ve in. Pathen in mi pate ho phatthei abohna, Noah te ho hihenlang, Abraham te ho hihenlang hijongle, Pathen in phatthei ahin boh in, ahin mapui in, tunia hi achaina kasei doh nom khat chu, pate ho in insunga isemnauva, insung mite ho, ji le cha isemnauva hi, itobang hinkhoa isem diu ham, isem u ham. Israel te hung kitol laitah uvin, Ai khopi abul uvin achan in, guchat lachat thil ana bol jeh chun amite ho hahsatna thina manna chu in, amaho insung jong hichun thi gamna atoh lou uvin ahi. Chule Pathen nungjuiya ana kigel a, Anania le Sapphira jong chu insunga nupa hon a akilungkhat dih hon chun tahsa a lungdihlou aput jeh hon chun amani jong hi seijui ho angsunga ani gel hon ana thi hon. Hiche phattheiboh ho chule hiche sapsetna chang ho hi hoijoh kilhen ding ham pate ho. Tin, nilhah lang tengle thi dingin kigo tan, thi ding nahitai, nathi ding ahitai ti hi kisei thei le kisei mo le nilhah joh le kisei le kadei in, pate hon ji le cha semna diuva themkhat ti ta a, thuma kai tabanga kaga seidoh achan chu hin tin, seikhel lama hi Pathen min in kingaidam tau. thusei gen houbung in ngai tauvin, hung lut ta ngai un phatchompi thei diu tahsan umin, tuin phat banchat kipah utin, kilhadohna hi mipi lasah um talou ding, nungah la lam in la khat sa ahile, ibonchauva ithei ni cheh uva itao diu, tao chai ding chu Pa Tongsei Haokip, ama hung ding ahin, tuin nungah la lam la sa ding ahin. Hitia hi khoukhah jou theina lungthim nangman eipeh uva, eikithopi uva. Hichea kona hi nangma lungdei, nangman neithupeh ho, phatecha kajui jou theina diuva, jingkah a pate ho, Pakai nahenga kangaichat thei, nangma koma kajot uva kataonau hi, Pakai keihon ari achanga tao thei jong kaum pouvin, ahina bang tah a kathum khah u jong aum jipon, hijongle Pakai nangman kading uva pha nangman neigelpeh uva, kataona sanga hoilou le phalou a nangman neisanpeh uva, Jesu houlimpi ding uva, athisan a lhatdoh Pakai Jesu mina kahin tao u ahi. Miss Choi. Hello, nute ho, koi kit kila jing ho, koi jing ho, koi jing ho, koi jing ho. Ma kai kai u te ho, ina ni ma u ve. Painu mana da ha le, na certificate jong lui dia. Nanga kona la hai.